ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas a napaulwan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y grama tayo, ti Masakbayan. Junay, apay abimtak day ta bibig mo. Naan-ano day ta? Ay, bimtak lang aro dun ti bibig ko, Johnny ko na yung pailaeng. Daisy ti awag yung kanyak, Ay, sungbatan nakit day. Naan-ano ta bibig mo, kunak? Sinipat ni tatang. Ay, apay asinipat na ka nga ay. Uray labimtak day ta bibig mo. Pilpilitan na kay dinagarado, Idi abugak Januang. Saan amag na, tanalapit ka no ti panagabog ko. Ay, unay lakit din ni tatang mo. Day talakit din, tinangsipatan na kun ka. Nagungot na di alakay. Ay na, sinublat na tiwi-tiwi ti arado. Ngam, sinipatnak ngayon mo na. Imbag ta si mangpet kan lakay. Apay ngay nga impaturay mo abimtak ti bibig ti anak mo. Kasanaw, kat pagar-araduak. Nakangatukit din ti kikit na nakaigam itiwi-tiwi ti arado. Limalaki yan. Ay, saan mo kumamot asinipat, Makapasuron nga ro ti kasta agalad na. Lalaki nga maggunay kit din a babae. At dapay abak na a babae. Ay, anya nga rod nga ay no kas jay met ti pan nakaitao na. Ay, saan nga agbali na kasta? No saan mo apampanuino yan? Lalaki ti nakaparsuan na. Isong aggunay akas lalaki. Angam saan ang masapul akabilam. Mabalin mo mat abagbagaan. Namin anon ang nabagbagaan. Anya laang ti masakbayan na ano kasta na laang. Di nala matultulad ti kabsat na nga datalyer na. At ti ginatang kong agas mo, nanang. Imbag man, ta nakagatang ka, anak. Nabiit ka mat, anapan iti palingkay. Adda ka di adagos nat gedam. Adda simang pet adakkel atraktin at natang, nanang. Da kami tinang diskarga, kan nang itulod kadagiti pwestuan tinatnatang. Imbag lakit din, tada ka gumatgatang iti agas ko, anak ko. Siyempre di kayo mabali na baybayan, nanang. Doa talang agkabkab balay. Mala, agtumar ka nga rudeng, tagsubli ak iti palingking. Ewan, anak ko. Agyaman akmanin ka. Awan ang yaman na nanang. Barang addamanin sumangpet atrak. Isupay titangdan mi nga agdiskarga. Kan mangitulod ijay na duma-duma a pwesto. Gumatangak man iti shampoo ken conditioner manang. Nay, anyat napasamak dita sungom, Johnny. Ni manang net, nagalasa ng ganda ita Juni. Daisy ti bagay ko anagan. Kasano a Daisy kat lalaki ka mat? Kumaano babae ka? Tagat gatanga kun. Nan ano tasungom kunak? Ang mga nuin sub-subda ka, gaputa ipapilit mo a babae ka. Saan ka day? Umayak gumatang. Saan kat nga umay makimarites? Agdamdamag aklang mat. Ibagamon no apay kasta day tasungom. Ay na, inakman laengan? Di mo ito tigat gatangak. Ditakan! Ay, api manaw kan ngay! Nenay, ato yung tikat gatangam! Saanan? Agdardarasak! Na, pimanaw ang sinalbagabak na. Agpaiso siguro nga insub-sub ni Amana. Takagura ti Amana ti bakla. Manang, soft drinks mo man? Baka inumak unay. Mabit lang ata mangalak. Naggapu ka DJ ilay. Wen manang, amumatan, ijay ili ti ayan ti butik ko. Aywan, nadamag ko anapigsa kanupay ti papaabangam iti wedding gowns kanda dumapay a gown. Napigsamat basit manang. Ay, madamag ko man. Saan ka di nga may dito ni Insan Juni? Jay, insan mo abakla. Ay sus, insub-sub ti Amana, gapo iti kinabakla na. Anya?
ngayon subsub na. Mas anot siguro nila kay Tomas amang pakpakan ken kwa na iso nga insub-sub nan. Mapanak man ija balayda. Ay, saan mo nga ibagbagat imbagakken ka Insan, umayak man. Anya ka dit araramidam. Ay, si Kamet insan. Imbag man tapin masyar ka. Adang ang pa'y susugat di ta bibig mo. Ay, apay ngayon subsub na ka ni Uncle. Sino man ang tinang ibagadayta ng insub-sub na? Sinipat na. Apay mo't asinipat na ka. Di makalakit nga ro day tasungom. Jay tumot nga minwang. Saan abag na no abugak? Iso ana suro ni tatang. Day jay. Sinipat na ki din. Day ti pa yung mga sungok. Sumurot kan kanyak. Tapno adda kadwak iti butik ko. Tangdanan ka. Ay, kayat ko amang ano di nakpalubusan ni tatang. Imbaga na ngamin nga adda kano ti kinabaklak no mapana kano iji ili. Di ka madanagan. Ipakada ka ken ni Uncle. Anya, alam ti kasinsin mo. Tapno addang agbali na bakla. Uncle, kaasimot no dito'y latan nga agigyan. Agtalon kan agbangkag. Anya nga rod ngay. Kananya ti ubrahan na ijay. Ay, anda ka di talunan kan bangkagan na ijay. Ni Uncle mo't. Agtrabaho ijay ili Tangdanak, taawan kadwak. Planok amang ibangon iti parlor ko iti asidagmat lang ti butik ko. O diyan addan at ilagsoksokit iti kuko ti ammo na ijay. Bareta kan pala kas kada arado ti rumbang ay gaman na. Di namat nga rod ka ba ilang ti agarado, Uncle? Abay kumadi nakabalan kat lalaki mait. Sadut lang iso ti ammaw. Saan nyo ko maaparitan asumurot kanyak, Uncle? Saan mo apilitan nga alain ti sadaw takasinsin mo? Alamot din, Uncle. Palubusam ka din. Padasab apilitan nga isurot, tasurutak matlaang ayawid. Anya nga ti ko na ni tatang, insan. Lading ngitok. Ngam umay nakakanusurutan nga uludan ayawid no sumurot ka kanya. Anyamat ni tatangan. Kaya't ko tiyag trabaho iti sa bali. Saan kat nga agtalon kan agbangkag? Padasam lata ka sarita. Barang palubusan na kamatlaang, insan. Ura ikak to iday ti pagtangdandang agarado. Dayta at ibagam ka ni Uncle. Ay na, sarado ti utak ni tatang. Di na kaya ti kinataok. Kaya't nakit malalaki ak kano. Saan abakluos? Sayang. Mayat ko man no makaumay ka ijay butik ko. Ado ti gumatgatang ijay. Ada pa'y papaabangak a wedding gown. Kan daduma pa'y mausar iti agduduma nga okasyon. Sayang. Kayat mo't nga minitata nga agpasturak iti na ang dod anuang. Ana, palubusan nga ta ni Uncle mo ti kasinsin mo amapan ijay ili. Saan, tatang? Kayat di Uncle a pagpasturan itinuang. Ay, naturay ni Manong Tomas. Nuan niya ti kayat na, iso ti masurot. Kasano no saan akayat ti kabalay na ti kayat na? Day tangarod ket. Ipapilit na ti kayat na. Ngam di nalatamot maikat ti kinabakla ni Johnny. Agasam. Kabilan na pa'y ni Johnny no adda di na kayat. Un nga rod. Itikas jay nga edad ni Johnny. Kabilan na pa'y laang. Ay, aglablabasan. Permi abannog mo asimangpat, anak. Apay numangkita ka iti sa bali at trabaho. Saan kat anak kakarito ni itinatnatang babae ka. Nanang, adu ti mang tagtagibasit iti trabaho akong boy.
Ngamdakkel ti sapul ti kumboy, nanang. Ay, nga babae ka, anak ko. Trabaho ti lalaki dayta. Lalaki akmat, nanang. Ado a lalaki ti atiwak, nupigsa ti pagsasaritan. Di mo ko maalilawan ti bagim, anak ko. Amo mababae ka. Nga magunggunay ka laang akas lalaki. Kay kayat ko nga awagan dak iti lalaki, ng babae ni nanang. Lalaki laang ti panagriknam, anak. Ay nananang, santa na pagsaritaan dayta. Basta, lalaki ti rikna. Hey! Ala, malasiw ka ni tawaeg. Tayag mo na tanuang dito. Ay na, nagunag ti danom tatang. Diyak mo ti aglangoy. Mabuti nga abo malasiw. Sa kayam na tanuang, sa mo papagnain di tangaw may ditoy. Takrot. No ngay matinagak tatang. Mabuti nga. Kasano ang makasuro ka nga aglangoy? No kabuteng mo matinagababaw at tanaw. Mabuti nga karoad. Ang mga matinagak at maano dak. Di nakpagpuntutan si Adyon eh. Sa kaya mo, tagbalasiw ka. Nadagbat dito'y numatinag ka. Ay, diyak nga rin amo ti agsakay. Ang mga tumaray tinuang. Di nakpagpuntutan ko na. Sige! Itry ko! Anya teramidag nanang. Ang mga numay ni tatang kat kabilin nakmanan. Ay, anya ka di manan ti inaramid mo. Ay na, kaya't nangay balasiw ko ajinwang ijiwaig. Taipan ko ijibangir at talon. Ay, apay nga men, adi mo imbalasew. Pimigsa nga rin ti danong tiwaig. Tanagtudo Amo yung diyak amo ti aglangoy. Ay, kat sinakayam lakuman ajay nuang. Mabuti nga. Nungay matinagak. Ay, di imbagam kumakan ni tatang mo. Imbagak nga rod. Ngam nakapungtot ki din. Kaputa mabuti nga. Ay, nagawid akon. Impagod ko tinuang iti asidag tiwaig. Ayan tay awan tulang ng anak mo. Ay, adda nang iba unakan ko, ana. Apay ka di manan. Nalabas ti kinasadot ken kinatakrot ti salbag. Ay, nalakay, saan ka day akan ayon a pagpupudutam ni Junay. Abay kumasaan, kat kas jay namut nga main. Jay kabsat na, kat adda trabaho na. Tadda bukod na atelier. Ay, apay no palubusam a mapanmet ag trabaho ni Junay. Tapno adda nga agbali na bakla? Ha! Sana mabaling. Lalaki ti anak ta. Sana babae. Nawatam, Ang jakmet kayat akanayon akabilam. Anak ko ni Junay. anak mo laing deta bakla, sinalbagkit de. Awan ti anak ko akasta. Padaasan na tiyag tuloy nga agbakla ta. Anya ko matiaramidam. Kabilak, aging gaadinan ammo tilaod kandaya. Lalaki nga awan tulang na. Pweh! Napanam ka dehe, anak. May itay ni tatang mo. Ngam imbagak nga adda nang ibaunakken ka. Naglingidak itilikod ti aparador nanang. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo. Ay, apay numapan ka laangan ijay talyer ti kapsat mo. Ay na, damat sa bali asar ka na trabaho. Saan kat nga tik-tik all itinaglati alandok. Ay, Jacqueline niya dayta. Apay, madikade ti agtik ol iti landok. Uray anya at trabaho ditan, basta nadalos. Mapanak iti ayan ni Insan Alice. Sigurado nga da trabaho ijay. Jak bagay ti talyer. Ay, ang kasanon no maamuan ni tatang mo nga ijay tinapanam. Sigurado lakit de nga uludan nakaayawid. Ay, umay nga ta. Ay, nanang, ibagayolat na mapanak iti ayan ni Manong. Ket tumulong ang iti talyer na. Ala, agawaam nga rod, tadi pa'y simbang pad ni tatang mo. Nakarumwat ka, Mad. Papanam ka day.
Mapanak ijay talyer, inak kita ay no ammo na matla ang titumulong ijay jay bakla nga anak mo. Apay amapan ka pailaang. Ay kasanong tinwang mo. Impalinong kaon, kaya nadamatan inted ko akanin na. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Wala, apay ka de. Inakarod kita ay no tumultulong matlaeng day jay abakla ay jay shop. Ay, basta saan mo akab-kabilan dyan anak ko, ah? Kagura ka, no kabilang manan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kagura ni Tomas ti anak na ani Johnny, gapo iti kinabakla da itoy. Pinilit na pagtrabahon iti talon, tapno agbalin apud no alalaki. Iti sabali abangir, may samat atomboy ni Charo, ang nagagat akargador iti tsindaan. Kabayatan na, at damat kasinsin ni Johnny, nga addaan butik, ijay ili, kat iso ti panggap ni Johnny, apagtrabahuan. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Ay katuan apay ka day. Inak nga rod kita ay natumultulong matlaeng jay bakla nga anak mo ijay. Ay, basta saan mo akabilan ti anak ko. Kagura ka, no kabilang manan. Kas mula ay ayunan ti kinabakla na iti kastangar aramidam. Ay, saan ko nga ayunan? Ang adda ka di nagbaliwan na iti kanayon apan ang kabil mo kankwana. Kasano nga rod ang mabaliwan na ti kinabakla na? No saan mo mait nga iwanwan? Saan mo't maiwanwan ti tao? Babaan iti panang kabil. Di nakisuro. Amaw ti aramidag. Permi aban no, wow, anak ko. Apay numang kita ka iti sabali at trabaho. Diyay trabaho ti babae. Nanang, may saak alalaki. Ado ti atiwag alalaki, nupigsa ti pagsasaritan. Pigsa laang day ta anak. Kung gunay mo laang ti kasla lalaki. Kayat ko akitaan dak akas lalaki, yung babae nanang. Saan mo kung mga anlilawan ti bukod mo abagay? May saka ababae. Nanang, kas ko na kun, santa ko man napagsaritaan day ta. Matikawak lang. Kaya't ko nga ipalagipkan ka, anak, amay saka ababae. Babae ka, anak ko. Nula ko mamabalin abaliwan ti amin. Baliwak, nanang. Saan mo ang mabaliwan? Ti inaramid, ti apo. Insan, imbag man ta inmay ka ditoy. Pinalubusan na kakadin ni uncle? Ay, naglibasak takabilin na kumamanan. Apay akabilan na kamanan. Amo mampay ka ni tatang. Diyak nga rod kabayalan ti papaaramid na. Ang pilitin na alata. Ay, masapol nga ron akanayon ta siputan no umay. Tapno pumanaw ka adagos. Magna ka itirwangan ijay likod. Uninsan, ay na, diyak kayat nga uludan na, nga yawid ijay away. Unay kat ngaminan ni uncle. Nalabas mo't. Di na kayat nga agragsakan agnam ayak, insan. Ti pakarigatak, ti kayat na nga ipapaaramid kanyak. Saan mo't akas jay kadagiti kakabsat mo? Hello, nanang. Kumusta kan? Nakaawag kayo?
rimwar ni tatang mo. Amangad no umay dita. Ay, kita talumiklik ka, anak ko. Ay, agyamanak iti daytang ibagayo. Iti sabali a pwesto ni insan ti pagyanak. Di na pa'y amo ijay. Sige anak, aganad ka. Inton ada kwartak nanang, ikang kayon to. Saan mo apagrebengan ti mangted iti kwartak, anak ko? Ura jak pagrebengan, pakaragsakat. Saan aday ti panunutem, anak ko? Agurnong kakit day para iti masakbayam. Ay na, weng kadi. Basta ikang kayo iti kwartayo. Arimuar ka nun ni tatang insan. Amangan na umay dito ay. Di ka agdanag. Ipan ka ijay sa bali a pwesto. Ija ayan ti agduduma a gown for rent. Intaman nga rod. Amo nga ni tatang dito ay. Imbang ijay, masigurado ka di na pa'y amo da ijay a pwestom. O sige, surutin na ka. Ay na, sige. Sumaruno aklat ta insan. Ay na. Ay. Ah. Dito yung ti pwesto a gown for rent. Ay, wow! Magpipintas mo tanda kita agaw. Ay na! Kaano ak nga tanga agaw ni iti kastoy? Wedding gown. Ay na, saan mo nga arapaapon ti gown, insan? Nalipatam samot aday ta ti makagapo. No apay akanayon na kaakabilan ni angkel. Awan ti sinalbag nga anak mo ijay talyer ni Manong na. Ay, lakay. Bye-bye am ka din no anya ti kayat na apapanan. No jak agkamalay, adda amaw maitinapanan ti bakla tao. Pagkunaam nga daam mo, Jak pa'y makita nga agdanag ka. di mo ka di am mo. Ano adda ti anak ta ditoy? Ad-adda nga agdanagak. Gapo iti panangkabkabil mo kan kuha na. Saan ko akabilay no awan ti makagapaw? Kasano nga ta no adda na bilbilag ngam si ka. Kadaag kamali ka kat kabilan da kamot. Anya nga ta ti mariknam. Anya ko mati pagkamalyak. Panagkunak kat husto amin nga aramidag. Di mo kadimot ammo. At itaw adin na awatan wano aklunan ti kamali na. Kat iso ti ad-adda nga agkamali. Kalukwan dagita nga ibagbagam. Agrobot ka. Tamapan tayo ag home service. Intay mang make-up kan mang kupyor iti buok ti agkasar. Abay kan flower girls. Ay, jay ka din nagabang iti wedding gown kun gown dagiti abay, insan? Wen, insan. May sapay dahit apagkwartaan tayo. Kat dahit at ikang runaan ang makagapo, no apay nga inala ka. Nalaing ka ngamin nga ag-make-up. Ay na, nagmayatan no kanawin nga dakastoy insan. Kastoy ti bagay mo at trabaho. Ay, wala. Ay, jak amo ti agarado nang runa no ada ni tatang amang bambantay kanya. Ay, agkabil kaya. Kat, ikam kadiida, no adon ti kwarta ang maurnong mo? Uwan tapno saan ani tatang amin ti agarado. Ikak iti panang dandang agarado iti talon. Sige, bareng saan nakan akaguran no kasta ti aramidan. Nay, nangalaam ka di dita akwarta, anak. Nagadumag. Naurnong ko babaan iti panagkarkargador ko nanang. Nay, nadumot gayam tinaunong mo. Apay adi mo ibang ko. Tapno saan ang mapukaw, wano magastos. Dahita ti panggap ko nanang. Inak ibang ko. Wen, nasaysaya at matlaang no ibang kom, ngamtig iggamam. Inak pa'y gumatang iti masapsapol tayo kan agas mo nanang. Sakbay nga inak ibang ko ti mabating. Jack ni namna, maanak ka ornong ka ti kasta ka adaw, anak ko. Nalakat ti makaurnong. Nulakat ado ti agsangpet anak natang nanang. At tuyan ti tangdan mo, insan. Ay,
Amin dayto insan? Apay amas dao ka. Pasaray mapantayo ag home service. Iso nga dalat tabingay mo. Ay! Agyaman ak insan. Nagdakil gayam titangdan ko. Ado nga min tinagrent kan nagpa-home service, insan. Ay na! Kanayon kumakastoy. Tapno mabiitak ang makaurnong. No agbayag ka ditoy, awan papanan na, no lakat ado ti agpa-home service, kan kanayon nga daagrent. Ken, ado ko mati umay gumatang dito'y butik mo. When kan ikararag mo, nga ado ti umay gumatang kan agrent iti gowns. Ingka man di jailay, tayong kagumatang iti herbisijaw. Itaka din. Ay, awan mo ti kwarta nga igam ko. Naibus ka din tigam mo. Kunak man dapay. Ay, kaano, day di panangtid mo. Ay, awanan tapi nakitsindak. Nagrigat nga minti aggaik iti kasisiita na tambak. Imbag no mapasuyutan iti herbisijaw, tapno matay ti ruot. Ay, kasanungay. Kat awan mo't nga rod igatang ko. Alam pa yung garutigat ng kukuma iti pestisijaw. Ala nga rod, tama pa na kon. Ay, ang mga nuagtudo mananinton malam. Ay naimbag man, tanakaumay ka dito'y ili, nanang. Imbaunak ni tatang mo, anak ko. Inak gumatang iti pagpatay na iti root. Ay, marigatan namin nga aggaing. Alan, takaduan kayo ang mapan gumatang, nanang. Ay, jay kanula ang basit ti gatangag. Tawan ngamin kwartami, anak ko. Paggatang na kuma iti pestisidyo, inununa na ti panaggatang iti pagpatay iti ruot. Ay na, intayon ta siya ti gumatang iti sabidong ken pagpata iti ruot. Igatangan kayo pa iti sidain nyo, Ay, adda ka din kwartam, anak ko. Uray pa'y man ikang kay iti pangtangdan nyo ti agarado, Ay, nangalaam iti kwartam. Ay na, nagpigsagayam apagsapulan ti pwesto ni Insan Alice, nanang. Nagbiit kan, anak ka urnong? Ay, mapan kami ngamin home service. Dakil mo't ganti tangdan. Naglagan pa'y at trabaho. Ado matigin at gatang mo. Nangalam nga iting gatang mo kadagita. Ay, nagkita kami kan ni Juni ijay ilay. Iso tinanggatang kadagita. Anya, nangala na nga iti kwarta na, tinakaw na. Ay, anyat pagkitkita iti anak mo, agtatakaw. Ay, nasapulan na gapo iti trabaho na. Inikanak pa'y nga ron iti pagtangdan mo kano iti agarado. Anya kano ti trabaho na. Ay, saan mo nga amuan? Tamangan no ing kamanandangran. Ay, tulungan na kalangarudan iti kasapulam iti talon. Abang ano dakas ma ti trabaho na. Ay, nadalos ti trabaho na. Iso, ti kabailan na at trabaho. Jack, mamakit kita ti kaanak am abakla, manong. Ayan nan. Napan mo't nagbirok iti pagsayaatan na Anya kumangay pagsayaatan. Asawa ka di, ti kayat mo asawan. Asino ngay mati mangayat iti may sa bakla. Trabaho, ti kayat ko asawan. Saan kat nga asawa? Anya kumangay matatrabaho? Nagadu at trabaho. Kas kumaiti agyan iti parlor. May sadaytan at trabaho. Saan ka di akagura ni Manong Tomasday ta trabaho? Talalaki di anak na? Awan mabalinan na. No isumat ti kabaalan ti anak na at trabaho. Parlor gayam ti pagtrabahuan ni bakla. Ang kasibsibat ni Manong Jose, naibaga na parlor gayam ti trabaho ni Johnny Manong. Anya, imbaga na day taken ka? Katkas jay matimbaga na itay Manong. Kamamok parlor gayam ti pagtrabahuan na. Kayat mo asawan, saan mo nga amo ti trabaho ti anak mo? Saan dang imbagbaga kanyak ti trabaho ni Johnny? Kat itatamaw, anya nga iti aramidam Manong. Saan ko pa nga mo? Hanggang at dadakas sa mapasamak. Itagbat mo dayta iti bato.
Podno ka day nga iti parlor ti pagtrabahuan ni Johnny. Ay, anya ko mati kapungtot mo. Dakes ka day. Konsentidor ka. At agbalin na bakla, ajay tao ta parlor ti pagtrabahuan na. Anya ti kayat mo. Lalaki a barumbado, wenno bakla anasingpad. Tulungan na kapay ti kasapulam iti talon. Ngem kababain nga raod. Lalaki ngem kasdekit din ti trabaho na. Adon ti bakla a parlor ti pagtrabahuan na. Ado met dagiti lalaki dita ngem barumbado ken mamartek da. Saan apulos a pakairanudan ida. Makitam ka di nagtaer a masabat ta nga gidurduron iti kariton, insan. Ni Charo atumboy dayta. Ay? Nabayagan a kargador dito tiyandaan. Ay na, nagwapo. Ay, tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imisam. Hay, gwapo! Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napaulwan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglibas ni Johnny, gapu iti kinaungat ti amana, kat napan iti butik ti kasinsin na ani Alice, ijay ili. Inalan ni Alice akadwana iti butik. Iti sabali abangir, nakita ni Gemma tinawadwad a kwarta, nga urnong ni Charo, babaan iti panagkumboy na. Binalakadan na ti anak na, nga ibang ko na ti kwarta na. Iti may sangal daw, nagkita da Charo kan Johnny, ijay sindaan. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas a napaulwan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay, nagwapo kit din. Tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imisam. Hay, gwapo ah. Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Siyak gayam ni Charo. Ay, syakmot ni Daisy. Agsarsarita kayo Tada basit papanak. Agsubliak dito into madamdama. Okay. Ita lang ang makita ka dito Kadumit niya alis. Ay, nabayaga kong dito ay. Sa anak lang amin arumrumwar taadak iti pwesto Pwesto? Panayo nak iti pwesto itinatangan. Kat di ka mat makikita. Iti pwesto ti kasinsin ko ni Alice. Iti butik na. Kasinsin mo gayam ni Alice. Umayak to iti pwesto mo. Inakpay ngamin itulod dag ito'y natnatang dita pwesto dag. Agmay-may sa kamat dito yan. Ayan tay kasarsaritam itay. Ay na, napanda ka na yung tulod tinatnatang. Nagtaersi ka. Crush ko kaya. Ay naku. Ay, mabalin ka di ama in love ti tomboy, iti bakla. Ay na, dakis aya. Panagkunakit awan dakis na. Kasano? Bakla kan tomboy? Ay, nagmayat ti panag-isisam na kanya. Nagmayat ti nak. Ay, una yan. Insan, ada ka din nagbalin a crush mo? Ada, ngam di nak idiing kaskaso. Ang ni Charo. Ay na, nagmayat ti isem na. Makapa-in love. Damo lang makita na in love kan? Dahito yun ti kunada a love at first sight. Ay! Itaman pa'y akas ta ti Jarmo anak kao. Ada ka di pa kariribo ka.
At dala pang panunutak, nanang. Apay kastoy. Itak lang ang makarik na iti kastoy. Ada ka di marikrik na? Ay, ada ka di sakit mo? Awan. Nanang, pudno ka di ti gayuma. Gayuma. Ni, apay anadamag mo dayta. Diyak ngamin nakaturturong, gampo iti may sa at taong, nanang. Ngam, saan mo ka di akabuso? Tinasao at tao, anak. Saan, nanang? Saan nga ta nga agayat kan? Ha? Dakis ka di, nanang. Nagpintas ti bagbagak ang babae. Anya, babae? Ay, saan kumamot anak ko? Madeno padam a babae ti pakirelasyon nam. Ay, basol dayta, anak ko. Lakay, apay abim maringkwas ka matay. Ay, natagtagainap ko kit din ni John eh. Ay, apay, anya tinaramid na ititagtagainap mo. Agpakpakada kampay iday. Diyan ka mo no papanan na. Ay, anya ngay ti kayat asawanday ka. Apay ngay nga agpakada. Saan ko kumakano apalubusan? Ng pimanaw matlatan. Ay, gapo siguro taad na ijay ilay. Ay, pimanawan dito balay. Tanaranggas kamot ngamin kan kuana. Sana kinaranggas day jay. Kaya't ko lang nga maikat ti kinabaklana. Ti panang kabil iti may sa atao nga adda kam malina. Maibilang a kinaranggas. Kasta ti inaramid mo kan kuana. Ay, isong ata nagpakadan? Adula amay? Mapan ka di manan ijay ilay. Wayne, nung amin daduma, kat ado ti customer da alayes. Inak matumulong Napig sa tinegosyo na no kasta. Nung amin ag home service da, masapol nga adda mabati iti pwesto na. Nangato ka di matlaang ti sweldo ni bakla ijay. Nay, apay akayat mo amaamuan day ta. Nadamag ko laang mata. Nung amin dito iti ayan na, kanayon met amakabil. Nay, apay asip-siputan ti mapaspasamak iti kaanakak. Ay, susan ko matasip-siputan? Makitkitak laang met at akarubak met. Day tatay kunada, ama nagsipot akaruba. Awan pa'y mat ti customer mo. Mangan tapay iti pansit. Kinatang ko di taas sidag at turo-turo. Apay agim matang ka. Apay nga inyog mo dito'y pwesto ti gowns for rent. Kaya't kung agsangot amangan. At damat ngamin ni Alice ijay bangir. Mapan kun tumat ikan iti kanina. Ay na, apay akayat nakakasango amangan. Diyak man mo. Yung kaslalim mawag tilubong ko no makita ka. Sanak mat asigo da kastoy. Ay, ayat kahit mo asawin nga eh. Diyak mawawatan. Uray siya. Diyak mat maawatan tibagik. No di ka makita. Nalidayak. Ay, iso nga may katap na makita na. Ganern. Dayta ti puno. Diyak nga rod makaid na no di ka makita. Oras. Anya nga ta daytoy. Ipatay kong samat no di ka makita. Ay, no. Di ka matmatay Taglidayak na mapukaw ka. Kaya't mo asawan. Napatagak matkan ka. Alays, anak. Kanayon mat jay tomboy ijay pwesto abambantayan ni Johnny. Ay na, tatang, pagkakatawaan da nga rod. Pagkakatawaan dagiti adda iti bangir a pwesto. Addan sa kano relasyon da. Anya? Tomboy kan bakla? Naaddan iti relasyon? Kasla imposible nga rod, tatang. Nukit kitaam ni Charo, kaslang amin pudno alalaki. Siga pa'y amag na, kat babae mat. Kat nimat insan Johnny, di nan kaya tinagan a Johnny. Daisy kano.
Kasla babae mat nga gunggunay. Ay, Jackman ammo, noan yan ti mapaspasamak kadagi jay adwa. Anya nga ti pagbanagan ti relasyon da. Panagkitak, kat naragsak da adwa. Kanayon pa'y amapan ikan ni Charo iti makan ni Johnny. Nadamat lalaki ang mga ramid kanyak itikas jay. Sigurado, mainlavak mat. Inak pa iji palingki. Adumanin ti itulod ko anat natang. Ay, umay ka dito inual daw Saan kan adumagas agumatang iti makan? Tasya kung timapan kumatang. Ipa-take out ko Naka-order akon. Dagasig tulangan inton umayak na aldaw. Ay, kasta ka di. Urahin kan tulangan nga rod Sa anak kon arumwar, sweetheart. Okay, sweetheart. Inak nga rodon. Ingat, sweetheart. Asino jay lalaki apimanaw, tada pa'y pa-sweetheart yo. Ay na, babae day jay nanang. Anya a babae, kat lalaki mo't jay nakitak. Ala? Ay saan kang agar-aramid iti pagpungtutan manan ni tatang mo? Ay basol day ta, anak ko. Ay, kat no babae ni Charo, tumboy. Anya, nakirelasyon ka iti may sa atumboy. Limpyo ka di ti panunot mo, anak ko. Apa iparit yun? Iso tinakita anasaya at atao. Dinakto pa inikan iti sakit tinakin. Nagdungo kaya. Panagkunam ka de, kat adda napudnoken ka iti kasta akasasaad mo. Ningarod Charo. Iso tinakariknak iti kastoy. Kat dinawatan na kakadin iti kwarta. Wes! Isukit di pa ati gumatgatang iti kanin mi dito'y pwesto. Dito'y gown for rent. Una man ang tedmanin ni Johnny iti pagtangdan iti agaradaw. Apay analiday ka. Ay, Jack Amo. Noom nga ibagakken ka na ito'y wano saan. Anya day ta. Ibagam tapno amukmet no anyaman day ta. Adan kaayan-ayat ni Johnny. Anya? At dakadimat sana limpyo ti utek na anang patol iti bakla nga anak mo. Day nga rod ti saan ko nga amo no kasano nga ibagak. Ay, apo aya. Pingagkarasin na ka. Anya ka di ti parikot. Ay, may sa atomboy ti karelasyon na. Anya? Ayag pa da kurang ti panunot da gita adwa. Inton aganak da. Panay kurang-kurang ti panunot tao da gita anak da. Ay na, Jack matukod a panunutan no kasanuday ta a klasit relasyon. Impagta nagkita ta dito isangot ti store, Jose. Apay ka di manong, ada ka di ibagam. Anya tinaamwak, abinaybayan nyo anak relasyon ti kaanak kami ti Tomboy. Manong, saan mi atanggal amin nga oras ni Johnny? At damat panunot kan waya-waya na. Anya kita Tomboy ken bakla nga ag sweetheart. Anya nga tati may mayat. Makirelasyon iti Tomboy. Wano, pada na alalaki. Saan aday ti damagam kanyak? Madi akitain nga da relasyon ti bakla ken Tomboy. Saan ka di ababae matlaang ti Tomboy? Agunggunay laang alalaki. Kastamat ni Johnny. Lalaki, ngam agunggunay laang ababae. Ay, sakit ti ulo day di adyon Awalat di napatpataudan. Sinalbag kit na. Johnny, kaanakan, nagkita kami kan ni tatang mo. Kat di na anamungan ti relasyon nyo kan ni Charo. Ay na, iparit naman ang ti pagragsaka. Awan matararamida ka madi uncle. Anya nga ta, numangkita ka langan iti babae a karelasyon mo. Ay na, awan sumgar adot-dot ko iti babae. Babae ak nga ruwad. Saan ka di a babae mat ni Charo? Angim isumit, tinagaram kanya. Ah,
Kaya't mo asawan. Iso ti lalaki, ta si ka ti babae. Yes! Ay. Baliktad ah. Pudno ka di ti damag nga dan tumboy nga asawa ni Junay. Asawa? Ay, awan pa'y asawa ti anak ko. Day tamat nga binti agwarwaras a damag. Ay, amangan no si kamanan tinangiwarwaras nga adan asawa ni Junay. Kat no nangag ko mismo asaritaan damanong tumas kan Jose. Ay, saan na pa'y nga asawa? Karelasyon laeng. Naawatam. Ay katawan pa panan na ano di kastan tumat lang ti mapasamak. No, isuda tinaituding iti tunggal maysa. Anggam no saan ngay, asawa kunam ka di pa'y. Ah? Pag sinaan yu ka di ida? Saan ko amasongbatan dayta sa ludsud mo? Ala, itid mo kit din, tigat-gatanga. Apay ka di analiday ka, sweetheart. Na, saan ko lakit di nga ipalubos apag sinain na ta ni tatang ko? Tapay, saan ka di ang maikarikan ka? Diyan mo ka ni tatang ko. Uray ni nanang kit adamat pa nagduwa-duwa na. Amangan ka no saan ka anapod no kanya. No adda pa nagduwa-duwada. Agkalay satan, tapno maikat ti pa nagduwa-duwada. Kasanungay ti pan nakisarita ta ka ni tatang. Ibagak kininanang, taumay kami ije balayo. Tulagan da ti kasarta. Sige, taumay ni nanang ditoy. Ibagak ti imbagam. Amangan no sandang anamungan ti panggepta. Uray kastoy ti kasasada. Aramidan ta ti pagrebangan ta. Iti bangunan ta a pamilya. Agpaiso dahi ta. Ti panangaramid ta iti pagrebangan ta iti pamilya ta ti kapatgan. Adung agpaiso di ta ti lalaki. Nung di damat aramidan ti pagrebangan da. Iti pamilya da. Amo minsan, mapadasa kong ti agawin into nagkalaysa kami ka ni Charo. Ha? Mabalin nga tangagaw ti baklang agkasal? Anya ngay? Siya ti babae? Saan asika ti babae, insan? Ay? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumaa ti agawin. Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amok kat saan ama palubusan ti kasta. Sigakit din alalaki ti aggawn. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadan iti relasyon da Charo kan Johnny. Saan mat nga umanugot ni Tata Tomas. Ta ipagarup na, asan anapudno ti tomboy, aka relasyon ni Johnny. Iti may sangal daw, agsarsarita da Johnny kan Alice. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas anapauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan asika ti babae, insan? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumati agawin Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amukat saan ama palubusan ti kasta. Sigakit ti nalalaki ti aggawn. Apay nalipatam asyak ti babae? Ni Charo ti lalaki.
Apay nga lilawam tabagim. Kasano ko maasika ti babae ako nam? Si kakaditi aganak? Ouch! Nagsakit mo tanday tang ibagbagan. Panunutam ana imbag insan. Uray agpa-opera ka, tapasok katam ti kinalalakim, babaan iti sex transplant. Saan ka latang nga aganak? Naawatam. Nagsakit mo tan. Kahit mo asawan. Awan karbengak nga wedding gown. Saan amabalin nga alilawan ni Apo Diyos? Lalaki ka, kunakmanan. Babae, tirumbang nga ag-wedding gown. Apay analiday ka, sweetheart. Saan ka naman mapalubusan tikas kanyak nga wedding gown inton agkalay sata? O sino nga rod nga iti ag-wedding gown? Siya ka di? Wan ka no! Tapno matuloy ka no ti kalay sa. Sikat ti ag-wedding gown kat siya ti ag-Amerikana. Saan ka di amay mayat? No sikat ti ag-wedding gown. Siya mo ti agbado iti kawas ti lalaki. Saan ka no nga rod mabalingin? Kinaawan respeto ka no iti Diyos ti kasta. Anyay nga rod ti aramidon to. Santa ka din nga agkalay sa. Ay, masigurado ka saan akayat ni tatang adita agkalay sa. Kasano nga rod itan? No mabalin, jak mo't kayat asyak tag wedding gown. Nanang, ayat ko amamuam. Bakla, tikayan ayat ko. Anya? Apay abak-apay tinapilim nga inayat, anak. Isumit nga rod tinakarik na ak iti ayat, nanang. Ay, na yun ngay, anak ko. May saka atumboy. Idinto tabak lamot ti kaayan-ayat mo. Kasano itan? Plano mi nga rod tagkalay sa. Ngam saan kanumat amabalin nga iso ti ag-wedding gown. Masapol asyak kanu ti ag-wedding gown. Siyempre, tasimbaan ti pagkasaran yaw. Ay, kinaawan respeto. No lalaki kat ti aggawn ditan. Kasano nga rodan ngay, nanang? Una ni Daisy, asaan ka no akayat ni tatang na no saan kami nga agkalay sa iti simbaan? Agkalay sa kayo, kat surutan niyo ti maiparbag. Madamag kumanmanang. Kasano nga iti anak mo kan ti sweetheart na. Sweetheart na lata Amangan no inton madamdama, adamanan iwaras mo adamag asaan arumbang. Si katay kunada adagdag bawas kay. Apay ko maadagdag bawas ako naman. Ay saan kit din? No adamangag mo, imaritis mo adagaws. No saan amanayunan, mabawasan ti damag nga iwaras mo. Ay, saan mo't Diyay sumaruno amang istorya at imang nayon wano mang bawas saan kat asyak. Ay, di ka man. Kat no si Katerina dagiti chismusa. No kumamabalod ti chismusa. Si kan ti kaunaan amabalod. Ngamnod na siguro tangdan. Bak na nga kon. Anya abak nang. No maibos kumati sao ti tao. Si kati umuna ang maibusan iti sao. Imbagta na sabat ka manain. Kasanon dagiti dua akurang ti panunot na. Sino akurang ti panunot na, manong? Dagiti sana normal at tao ti kayat ko asawain. Daka di charo kan Daisy. Anya dis Jone, bueno, disyaw, taisaw. At dan samat plano da nga umay makisarita kan ka, manong. Plano dan samat ti agkasar. Anya? Agkasar dagiti dua? Awan dakas na. Lalaki kan babae da. O, ti dakas. Kat no agpada a lalaki. Wano agpada a babae. Ha? Tsaka mo kadakwada. Mangamong da. Makita nuan niya ti bunga ti aramid da. Johnny, nagsabat kami kanitatang mo ijay dalan. Saan ka di makapungtot? Imbagak ti plano yaw, nga agkalay sa kayo. Kat kunana,
Amakaamo kayo ka no? Sangwen na nga ta, dagiti umay makisarita. Siguro. Mabain mat siguro iti sabali a tao. Ay na, mga noy garaw naman, nanti kinaungat na, kat pagsasawan na, dagiti umay makisarita, angkel. Ay, saan mat siguro? Kat ibalakad ko. Asaan kalaangan ako muyog kadagiti mapan makisarita. Asino nga, kadakwada ti mapanidya balay? Siyaktun Tapno saan man ang agungat ti amam no makita na ka. Nanang, mapan ko ibaga kada ulitan. Tamapan da makisarita kadagiti dadakkel ni Daisy. Kaano ti plano nga ipapanda? Sana kaday ako muyog kadakwada. Amangan ngamin no agmadin tumanan tiriknam no mapan ka iti lugar na. Adda ka no ngamin pag naun, nanang. Kasta kaday. Ay, kasto'y tumot ti kasasaat ko. Nalaka, ak amabannog. Iso asaan kayon ako muyog amapan. Dauli taglaangan ti mapan. Ikararag ko. Anasaya at kumati masakbayan ti bangunan nyo a pamilya, anak ko. Mangnamnama ka, nanang. Agpada kami kini Daisy anasimpet. Napudno kami iti tunggal maysa. Nasaya at ti may sa relasyon, no napudno kan agtalak kayo iti tunggal maysa. Nasao kanyak ni Jose, at nakano umay makisarita dito'y balay. Makisarita. Maipapan itaan niya ti pagsasaritaan. May papaan ka dagiti agpada akurang ti panunot na. Ay, apay kaday anadagsen ti daram iti anak ta. Awan mo ti inaramid na ken kaama day. Mangibabain nga rod. Apay kumanga ibain mo ti anak mo. Imbes asika ti mga ndingay no kasya nga irurumenda. Ang saan mo? Basta, saan ko nga ayunan ti kasya agalad ti tao? Nagmadi akitaan. Anya ka di ti pilyam ka dagito'y agaw, sweetheart. Diya ka mo, sweetheart. Tasaan ko alin niya dayta. Sikan ati agpili. Ay na, no siya kumati mangisuot akat daytoy. Agpada tamat asaan analukmag. Mayat kumadaytoy, oh. Alam, gaputa pilim. Kantap nula ang makapagkasarta. Anong sak na isuot? Anong sakmutan ati agkawos iti kawos ti lalaki? Una, uray ta apagbit lang ang mat nga isuot na. Ay, nagsayang tumat. Apay nga min asaan na mabalin nga agaw nak. Uray, takanayon kanto apaggaw nun no agasawatan to. Ay na, magagana na ako niti pan nakadanon ti kalaysata. Uray siyak mo ta. Yung mapanpay makisarita adagiti kakabagyak kadagiti dadakkel mo, sweetheart. No umay da makisarita kadata, saan ko maatilakid-kid dawang? Anya kumangay ti kidawag. Nulakat agkalaysada, umanayay. Ay, kunak no dumawat ka pa'y itinagubaan, kanuan niya pa'y dita. Apay kumangay kat lalaki nga ron ni Jonay. Dakit ni tumboy kumate agkid daw. Ngemga po taimbilang na alalaki ti bagina. Ison ti makamaw. Ah, huwin gayam. Lalaki gayam di anak ta. Ang tomboy ti mga asawa. So asanak a dumawat iti anyaman. At dapay lang mat delikadesa ka. Nasaya at mat, kababain ngamin. Numasurot ti husto, lalaki ti anak ta. Kat iso ko matimapan makisarita iti nababayan. Ngam saan mat, ta ipagarup niya itumboy nga iso ti lalaki. Iso abay ama. Ay, anya day tuyan ang mapaspasamak. Mamati kan asan anormal ti mapaspasamak. Gapo iti aramid day jay saan anormal. Ay na, Tomas. Diyak kayat amang ngaganday tasang kaibagam. Asaan anormal ti anak ta. Insan, day ta ka diti ko na makursonadam ag gown? Yes, insan. Saan ka di nagpintas? Ay na, napintas amin ag gown ditoy. Depende lang iti kayat ti mangisuot. Sa bagay,
Saan nga agpapada ti kaya titonggol mayso? Apay nga rod analiday ka. Gapo ka dita saan ang mabalin asika ti aggown? Sinabi mo pa. Nagsakit kaya tinakam ko. Apay nga minday ta apagalagadan. Saan kan nga agreklamo? Day tamot gamit ti rumbang. Sagrado ti kalaysa. Iso arumbang lang ang masurot kan maaramid ti husto. Pilitak nga awatanan Sapay kumaa, tamaawatam ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Malidayan ka di manan ti kasinsin mo, uga po iti gown. Wen nga rod tatang. Apay, ada lalaki asumrek iti simbaan, anak kagawn. Ay, may samot day jay at charo. Di nakat kayatem ti aggown. Kasanungatan no agasawad ha. Anya akasanaw ti kayat mo asawag? No addanton anak da. Asino ti awagan ti ubing iti mami, kan daddy? Ay, no asino kadakwada ti aganak. Isaw ti mamay. Kat imposible mat ani insan ti aganak. Ay, mayat daytoy apadaanan No anyan to ti isuro da, kadagiti anak da. Ay, natulagan ti kasarda. Anyan to nga ta ti masakbayan ti bakla nga anak ta. Tamo ba yan? Makitan to Ipapilit na babae. Ta sinukatan na pa yan iti Daisy ti Johnny anagan na. Ipilit mo't ni Charo alalakay. Ay, makita. No anya ti mapasamak. Nadamag mo ka dain. No sa dino ti reception ti kalaysada. Jak pa'y dinamag. Ngam ijay siguro ile. Ta ijay mo ti ayan ti trabaho na nga agpadpada. Ay, saan akayat ni June ti agtalon? Sadot nga main ti sinalbag. Ay, di nakabailan ti agarado. Nadagsun ka no. Una, tay pilit na babae ka no. Nalaing mat adumiskarte. No kwarta ti pagsasaritaan. Adda pa yun urnong na. Umadanig ti kalaysam, anak ko. Ay, agmay may sahak ka din dito'y balay. Sana mabali na panawan ka, nanang. Manayunan takit di Tagyan dito'y balay ni Daisy. Kaya't nakaditi agnaod dito'y. Nanang, nasingpit ni Daisy. Nasayaat nga rod no kasta. Kung akno sikat iba pan iji balay da. Adayo ijay away, nanang. Kasanungay ti trabaho. Awan ti palingki ijay apag kumbuyak. No kumaanda sa bali at trabahom ako anak ko. Nanang, alis to apag kwartaan tagidurun iti kariton. Oray tagtagibas sitan ti daduma. Di daan mo adakil ti sapul ti kargador iti natnatang. Kitaam ni Charo. Nakagawn, ngaminton magna. Kas lalalaki ang magmagna. Tinabagay ti aggawn. Ay, awan lat di mo madmadlaw. Simbahan lang arudan ti ayan mo. Nimet Johnny, numagna ag kinni-kinni. Ay, nagmadyakitaan. Saan man at ila madmadlaw mo? Kasar, ti anak ta na ito. Ay, alaman langan. Agdalikap-kapaklatan. Ngaminton magna ititengan ni Charo amapan iji altar. Siga amagmagna. Nakapil ko ti siko na ang nagaatid daw ti addang na. Ay, agtaldakan. Kumayan ti mangkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natulagan ti kalay sa dadyo ni Kancharo, ngam agpada amalidayan dagiti dua, tatinam namaan da apagbado, kat saan amabalin nga isuot da. Sakbay amang rugi ti seremonya iti simbaan, adda nadlaw ni Tata Tomas. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Pagrebangan iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Alaman laeng ngayon, agdalikap-kapaklatan. Ngam intun magna ititenga ni Charo amapan iti altar, siga amagmagna. Nakapil ko ti siko na, nagaatid daw ti addang na. Ay na, agtalnakan, taumayan ti mangkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Adan iti sango ni Jonay, ururayan na ni Charo amagna ititenga amapan mangdanon kan kwanay jay sangaw. Kasla saan anubya ti magmagna, oh. Apurado akasla dab abutin na. Ay, agtalnaka kunak. Uneg ti simbahan ti ayan tayo. Ay, disiplinaan man tangiwat mo. Un ka day, agtalnakaw na. Ay na, pakawanin na kapaw. Nalpas matla ang antikalay sa. Kahit kasanoon man ang addan manugang yaw. Ay, ading ko. Sapay ko ma, da naragsakto ti bangunan da a pamilya. Masigurado manang amok dagiti tuwa. Agpadadaan na singpet. Kan maysa, nagagat ni Jaro. Ay, asino ngay nga ro ti makuna nga ulo ti pamilya kadakwada. Ay, daytaitan ti saan tayong amaw. Adda kadakwada daytan Ay, addan asawa ti anak ko. Ay, jak ni namnama amang asawa mo ilaang. Saan tayo amabalin aparitan ti pagragsakan ti anak tayo? Dayta nga ron kay. Tamadlaw ko anaragsak di anak ko. Manipod nagkalay sa ti anak ta ni Junay. Kasla kanayon ang maikulkuleng ka. Ay, jak manamaw. Ngam idilang anak kita ka naragsak ti rupa na. Ay, nadlaw mo matgayam dayta. Ta idi adda dito'y balay. Jak pa'y nakita dayjay a kinaranyag ti rupa na. Ti salod-sod. Mataginayon nga taday jay aragsak. Ay ket, adda kadakwada dayta. No ammo da nga aramidan ti pagrebengan da iti tunggal maysa. Ano dagiti bamba nagasumkan iti panunot ka? Kas kuma iti anya. Saan nga tangagbaliw ti amin? Numadandan iti anak. Kitaan tayo. No anyan to ti mapasamak, no addanton anak da. Naragsak ka kadi, sweetheart. Ay, unay, sweetheart. Jak pa'y nakarik na iti kastoy, idi awan ka pa iti biyag ko. Kasta akmat, sapay kuma, tawan parikot asumangbay iti panagdinata. Adamit la kadataday ta, sweetheart. Ganyan, mapan ka kadi pa iti pwesto ni kasinsin mo. Uno agyan kalangan dito'y balay. Ay na, sayang tisapol ko na agyanak dito'y balay. Ala, adakan ka dito. Ngam na siya, masapol nga agkargaduraklat na iti palingking. Dakal ayat isapol mo iji palingki, sweetheart. No alisto ka lakit di nga agdiskarga, kan agitulod iti agduduma a pwesto. At dapay atiw na dita makitangtangdan iti inal daw ang. Nagmayat mo tinaangay akalay sa ti anak mo, manang. Para kanyak, ubing pa'y ni Junay, anak asawa.
Wano nang asawa. Apay nga ubing ako nam. Kano laklakayanan. Ay, anya itayan. Laklakayan mo no bakbaketan. Takayat mo ditan. Nala, lakwan na kon iti sabon, tay nakman aglaba. Ay, madamag ko man gayam. Sino kay ti aglabaken agluto kadakwada? Ni nga ta Johnny, wano ni Charo. Ay, saan ko nga mo? Tadyak mo't dinamdamag day ta kadakwada. Idinagyan da iti apagbit iti balayaw. Sino kay ti aggunggunay akas babae kadakwada? Agtintinulong damot akanayon. Mga no itaada mo laan. Ngaminton agangay agpin na tudundan. Ay, kat addan kadakwada day ta. Makaammo damot tan. Nagsapa ka mo tan abimangon, sweetheart? Masapa nga min nga da umay atrak. No awanak pa ijay. Adda makauna sa bali. Sayang ti maidiskarga anat natin. Ay na, itimplang ka pa iti kapin. Adapay danom iti termos. Nagmayat mo't gayam ti adda asawa na. Adda para timpla iti kape. Wala. Alangan mo't amapan ka nga awan karga ti tiyan mo. Alaman nga road, sweetheart. Tapno saan akong amapan ijay pagkapyan, ijay tindaan. Aywan, ada tinapay ijay nga ikapin. Ay, uwan gayam. Mapan ka ka din aldaw, ijay pwesto ti gowns for rent. Wan isupay mo ti masapulat. Panawan kayo pa dito'y nanang inak ijay pwesto. Sa nabalay ta nagdalaw sa kung dito'y balay. Apay anagdalos ka pay laeng. Kat adda ka akmat amabat-bati dito'y balay nga agdalos. Awan maglatararamida kitay. Insamira ko na tinagdalos. Di da kami laeng ka ni Charo. Masapa aromwar. Siyak meten ti agdalos dito'y balay. Itataadak dito'y nanang. Siya kun ti agdalos. Sakbay asumrikak. Agpaiso timbaga ni Charo, anasingpot ka. Ay na. Nasingsingpwetak pa ano nakaturugak. Mangrahabak ka man ako na akon. Inako na nang Malamto na sumangpot kami ka ni Charo. Saan nyo aliplipatan ti agtumar iti agas yo? Kumusta nga dada asawa na, insan? Ay, nagmayat Iso amaki asawa kamutten. Tapno adda katulungam iti amin abanag. Ay, umay tumanan dito ni Charo. Kat, kasanon nga ti kasasaad yo, insan. Kayat ko amamuan. Anya ti kat mo asawan? Si kakadi ti daddy, kat ni Charo ti mami. Hey, awan ti mabaliwan. Siya ti babae. Ni Charo ti lalaki. Anya, kayat mo asawan. Si kalat ta ti kasla babae? Yes! Babae ang kanya. Ngam iso ti babae. Idinto ta si kakat lalaki. Hey, basta iso ti lalaki. Siya ti babae. Talaga abinaliktad yu ti kinapudno. Ay na, iso nga ro direct nami. Awan maaramidan mi Iso ti pakaragsakan mi. Adumit na ita insangpit mau. Nangalami ti ingatang mau. Ay, impilit ni Johnny nga intod. Saan kunak at ginatangnan? Imbagla para kadatakanaw. Ay, kanayon mo't amang teday nga anak ta. Dagiti kakabsat na kat saan may. Day tangarud kat, no asino pa'y ti ibagbagam nga abnormal, iso matimang talyaw ka na ta, itatabakot kan lakaitan. No makaudong ka, ibagam tao may damit pumasyar dito'y balay. Ha? Sige, ibagak to, no makaudong akmanan, lakay. Nakamirisak, iti nakitak tinapalalo aragsak na iti nagkalaysada. Uray kargador dya manugang ta. Dakkel magayam ti sapul na. Sayang, no adda sumangpot atrak ita abigat. Apay, asayang ako nan. Kayat ko timapan agkargador. Maulaw akong. Agduldul ukak pa'y no bumangon ak. Apayan ngay.
Agurigor kaya. Ay, dapadapon ka man. Sanak mat amalamin. Basta agkapsutak. Kan maulawak ang bumangon. Ay, nasaan ka mat alabara? Apay nga, akas tati marikrik na. Diyak man mo. Ita lang ang mariknak dito eh. Ay, hindi man kita iti taksi. Mapantay yung ospital. Ang mga niya daytan. Anya ka di tinapasamak. Ipan ko yung ospital ni Charo nanang. Maulaw ka nun. Ah. Agdulok na bumangon. Ay, na ang mga niya dayjayan. Ay, apa yan? Ay, taman pa ya. Saan nga taabanog na? Tamasapsapa nga min ang mapanay palingki. Malaing ka nga ron ipakita iti doktor. Sige nanang inakakita iti taksi. Anya timbaga ti doktor, anak. Ipan ko kanu da ito isbuna iti laboratory nanang. Malaboratory test kanu. Kasta ka day. Sige, inakon. Ay. Charo, anya nga min ayat ti marikrik na. Maulaw kan agdulukak nga rod nanang. Inakpay gumatang iti gatas di tarwar ta uminom ka pay. Diyak kaya tigatas nanang. Anya, saan ka di asigod akay kayat mo ti gatas? Diyak kaya tan. Nadda makitam di ta anaalsaw. Isuman kit di ti anam nanang. Anya, naalsam ko nam. Ay, may sa ti kayat asawon ti panagulaw kan panagdulok mo. Anya kumangay nanang. No jak agbidot. Agiinaw kan anak ko. Awan mat ni Johnny kat aldawan. Itamampay. Imawag itay, tatang. Impan na kano ni Charo iti doktor. Apay, agsakit ka din ni Charo. Apay nga impan na iti doktor. Maamwan tayon to no may ni Johnny. Apay nga tan. Italaang man amadamag ko amapan iti doktor ni Charo. Kanayon mat ditoy. Diyak pa'y nakita naglangan itinabayag dito'y tiyandaan. Kaslakastan sa nga agpaiso. Saan ama naglangan? Kaslasan ang nagsaksakit jay tao. Ita lang agpaiso Apay nga ta. Adamat iti kalman. Nakitak nagitulod itinatang. Agudong kan samat manang. Kanayon samat ti udong mo ita Adda nang ibaunan ni Tomas Kanyag. Adda mapan ko gatangan akasapulan na iti talon. Ingka ka di dumawat kini Johnny. Damag ko pasaray ikan na ka iti paggatang yu iti kasapulan yu iti kusina. Uray ka di dagita kat madamag mo. Ay, napigpigsa ka pa'y ngamradar. Ay, saan lang aradar wuno antena ti adda kanyak. Adda pa'y wifi ko Bilibak at talaga iti kinalaing mo nga agchismes. Super chismosa ka at talaga. Ay, kunak no superstar itayan. Sige, panawan kan. Amangan no awanan ti malugana. Anya ka di tayo gamaw? Ti resulta ti laboratory. Ipan ko iti doktor. Apay analiday ka? Masikog ka no ni Charo? Ay ikunakon kat. Ay nga apay ngay nga rod analiday ka. Kat adan to anak yaw. Siya kumaati rumbang agsikog. Anya ti kunam? Ay, ipan kon iti doktor, da iti resulta. Tari si tanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tawan sakit ti anak ko. Masikugayam, iso nga agulaw. Ay, adanton apo ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.